Ama seni, oğlum ya zıplattı onu orası kaydetmeliydin. Harbi güzel. Kaydetti de. Kaydettim inşallah. Biraz ileride kalmış Şu olabilir. an kaydediyor mu? Kaydediyor şu anda. Evet tamam. Şimdi açtım yalnız. Hadi onu. Tamam yavrular. İyi misin? Dur lan düştüm. Bana hadi demeyin o kadar çabuk. İyi misin diyorum hadi. Kanka Değil mi? sen demiyorsun. Sende bir şey yok. Seni seviyorum kanka. Sen bu ne diyordun? Onur kendine mukayyet ol. Arkama aldım seni. Güveniyorum Yalnız sana. var ya galiba bir hata var. Bu çok mu yüksek? Bunu düşürsen mi acaba biraz? Yok yok oturmayacaksın zaten üstüne. Kanka tut. Ulan seni gördüm, senin yüzünden ben de düşüyordum az daha. Harbi mi? Bak Oğlum ben senden çok önce düştüm. ama işte seni gördüm ya. Aniden